tau npua teb nyiam tiv. Cov no mas yog tau paub npua teb los cov no. Koj kab nplhe dub siab yom. Ces sab pob ntseg lov lawm. Sab pob ntseg ko nws yeej xeeb li ko. Yeej xeeb no. Ka no puas dhia tau a? Cov no mas raws tsis kav los ceg lub no mas raws mas yeej tsis nrawm tau li cov ceg ntev siab. Tab niag kav no mus tau tsheej hnub yom. Ob, ces niag kav no, koj yeej txwj tus zaum koj hais nkaj luj tus no xwb. Yog sab koj ceg zoo nkaus li mus li ho maj mam maj mam kheev no. Niag kav no, nej coj tua tau tsawg tus a? Qhov tej thaum yuav los tsis xaiv nej tua tau tsawg niag. Peb niag plaub niag ti hos los yog dhia? Peb niag ti yom. Yeej niag no ib niag los tso cov keeb na. Tus twm npua nkaus lawv ob tug tuag tas, tus no nyiaj yees pem laj koj ob niag. Koj niag kav no.